Indulgencia y nos ta ban cuminsa awor cu nos conferencia di prensa. E siman aki nos Minister di Desaroyo Economico, señor Stanley Palm, e ta bay trece e tema Pesca Internacional. Hunto cu ne awetari nos tin señor Ramon Chong cu ta presidente di Comision di Pesca tambe, kende tambe lo bay hiba palabra mas aki rato. Nos ta pasa palabra ori pa nos Minister di awe y hunto cu su Elaborashon, E lo bai trese un presentashon di PowerPoint tambe. Minister ta na palabra. Masha danki. Un felis atardi na tur miembro di prensa ku ta ei awe tardi. Manera a keda trese dilanti, en bèrdat mi ta sinta akinan ku señor Ramon Chong, ku ta presidente di e Komishon di Peska, pero tambe nos tin e sekretario di e Komishon di Peska, señor Steven Mambi, i tambe sekretario General interino di e Ministerio pa Desaroyo Economico, señor Luelo Girigori. Mi ta kere cu e intencion di e conferencia di prensa awe ta pa duna comunidad, a traves di bosnan media, informacion riba e sector aki. Ta un sector cu no ta conoci, mi ta sinti cu tin hopi falta di informacion na comunidad y hopi hende no sa ta kico e sector aki ta nifica pa Kòrsou i ke por nifiká den futuro ku ta bini. I ta esei ta intenshon di e meta awe, di e reunion djawe pa duna mas informashon di e sektor aki. Ta asina ku for di tempu di Antias tin algun barku ta nabegá den awanan internashonal bou di bandera di Kòrsou. I esei ta algu ku nos tin awor aki. Nos tin un kantidat di kuater barku di peska. Tambe nos tin seis barku di transporte i naturalmente tambe uno di eksplorashon ku ta operando i nan ta operando den Oseano Atlántiko, pa ta ser mas spesífiko nan ta operando awor aki den West Coast di Afrika, den teritorio ei nan ta nabegando i lokual nan ta hasi nan ta kapturá piská, nan ta kapturá tuna i via di areglo ku Kòrsou tin, Kòrsou por eksportá e tuna aki pa Union Europeo. E paisnan pa cual cu tin mas interes p'e tuna aki ta Spaña y Portugal. Ke men e barconan ta pisca den e teritorio ey bao di bandera di Corsou y nan ta bende e tuna cu Europa. E barconan aki ta registra bao di bandera di Corsou manera mi a bisa y nan tin companianan local establece cu ta atende tur asunto di nan belasting y nan gastonan cu nan tin cu paga. Tin trahador aki nan. Via di kompanianan representante akinan ku ta atendé esei. Kimen e ta generando kaba un kantidat di kupo di trabou. E kanti e barkunan aki ta paga lisensia na Kòrsou i tambe riba kaptura di tur e e tuna ku nan ta kapturá aki tambe nan ta paga na gobièrnu di Kòrsou. I nos ta mira un oportunidat enorme riba esaki ku nos por ekspandé e sektor. Na aña 2010 Union Europeo a introdusí un kantidat di reglanan nobo pa asina por evitá peska ilegal di tuma lugá. Esaki esaki pa protehá peska, pa protehá spesífikamente tuna. Despues di 2010 ku a introdusí e leinan aki, e outoridat di Union Europeo a hasi diferente ouditoria na Kòrsou i mester bisa despues di algun temporada i despues di e auditnan aki a resultá ku na 2013 Kòrsou a bin haña un karchi hel di Union Europeo. E motibu ta ku Kòrsou su leinan no ta kompletamente ahustá pa por duna sankshonnan fuerte ora e barkunan aki, ora e kompanianan aki ta hasi kosnan ilegal, kapturá kisas muchu mas tantu piská ku nan tin ku kapturá, pero tambe tin di aber ku kon nos ta hiba e kòntròl di e di e kaptura di e tuna akinan. Lokual a sosodé despues di karchi hel ei den un forma a bisa Aselerá, nos lo bini ta purba di kumpli ku tur eksigensianan di Union Europeo pa por kita, pa por trek in e karchi hel aki i tambe pa por ekspandé e sektor i asina krea mas kupo di trabou. Den kuadro di kumplimentu ku e lei aki nos a hasi vários Varios kos kaba, nos a hasi diferente adishon di ekiponan sofistiká kaminda bo por kontrolá e barkunan aki, tur moveshon di barku ke pa via di GPS i sistema di satélite nos por kontrolá unda tur e barkunan aki ta lokalisá. Intenshon ta pa pone kámara mes tambe riba e barkunan aki pa por kontrolá e peska ku nan ta hasiendo i banda di esei, banda di aspektonan tékniko, di training di personal, nos tin aspecto di ley tambe cu nos mester bay keda, mester bay cambia pa por tin sancion mas fuerte por e barconan aki ta den incumplimento cu e reglanan aki. I men, den kuadro di esei nos a hasi un bishita, mi persona huntu ku señor Chong i tambe señor Mambi a hasi un bishita na Spaña resientemente kaminda nos a logra di sera kombenionan ku Ministerio di Peska di Spaña. Nos a bishitá tambe diferente di e kompanianan aki ku ta establesé ku ta hasi negoshi ku Kòrsou, ku ta prosesá e tuna, ku ta traha tuna na bleki manera nos tur konosé i asina nos ta bai poko poko yegando na konklushon di tur e tareanan ku nos mester hasi pa kumpli ku e kondishonnan di Union Europeo i nos ta spera ku na sèptèmber, e luna ku ta bini aki, nos lo haña e resultado positivo, notisia positivo ku ta trèk en e karchi hel pasobra nos ta kumpliendo ku tur tur e kondishonnan ku Union Europeo a pone pa Kòrsou ku nos tin ku kumpli kuné. Den kuadro di lokual nos tin ku kumpli kuné, mas mi bisa tin aspekto di lei ku mester bini ku lei ku sanshon ora hende kapturá di mas ku nan mas ku nan mester kapturá pasobra tin kuota ora ku ta un espesie ku ta un tiki protehá den Oseano Atlántiko kada pais tin un kuota ku nan tin mag di piska i nos mester pone hende riba barkunan pa por opservá presisamente kuantu e e kaptura ta, kuantu tonelada di tuna a keda kapturá i no solamente tuna en general, tin diferente espesie di tuna i tin kuota spesífikamente pa kada espesie, anto esei mester keda kontrolá. E men un dje puntonan anto ku ku hopi plaser mi por anunsiá ku esei ta un motibu positivo, mi ta kere ta algu positivo ku den futuro lo bini yunan di tera mes ku lo bai haña kupo di trabou riba e barkunan aki. Nan lo keda stashoná riba e barkunan di peska i nan lo tin ku hasi e trabou di opservador pa make sure, pa ta sigur ku e barkunan aki ta kumpli ku e eksigensia i e barku no ta surpasá e kuota ku e tin. Tin aspekto di kuota, pero tin naturalmente ora bo ta kue un nèt grandi ku tuna, kisas bo ta kue tribon òf bo ta kue turtuga tambe. Tin tin proseduranan spesífiko ku mester keda hasí ora bo kue e esakinan i esei ta un algu ku e opservador a bordo tambe mester bai hasi. Den kuadro di e bishita na Spaña nos a sera akuerdo kaminda Spaña mes lo duna training na nos nos hendenan lokal kon tin ku hasi e trabou aki, es desir kon tin ku ta riba barku i kontrolá e kaptura na kantidat di peso. Nan lo hasi tambe duna training na nos hendenan kon ta hasi inspekshon na tera, pasobra una bes e barkunan aki piska e tuna, nan ta hib'el na tera, anto e barkunan aki dor ku nan ta na kosta di West Afrika, nan ta hiba e E piská e tuna na e port mas serka. Anto kaminda e wòrdu transportá na e port mas serka bo mester tin un hende einan tambe ku por verifiká ku e kaptura ta di akuerdo ku lokual tin pará riba e parti atministrativo. Ke men si bo bisa ma kue un tonelada di tuna mester tin un hende ku ta verifiká esei. Anto nos mester di nos mes hendenan pa nos ta sigur ku nos no ta faya ku e regla i e barkunan no ta faya ku e regla. Ke men esei ta nifiká kupo di trabou. Pa nos hendenan, e kompanianan aki ku ta nabegá bou di bandera di Kòrsou ta nan mes mester paga pa e gastunan aki tambe, pa nos hendenan ta riba e barku komo komo opservador, pero tambe ta na tera komo inspector di e kargamentu di e kaptura ku a bini. Djis pa splika un tiki mas detayá, ora e kaptura yega na kosta di Sur Afrika, mi ta papia aki nan di siudatnan manera Dakar, Por ehèmpel, e barku ta baha e kargamentu i lo tin otro barku ku ta transport'é for di Dakar i hib'é na Portugal òf Spaña. I hinanan, ora yega Portugal òf Spaña, e tuna ta wòrdu prosesá i un dje kompanianan ku ta hasi peska, ku ta piska, ku ta hasi kaptura, e mes tambe tin un kompania ku ta prosesá e tuna i trae produkto final manera nos konosé. I bo por mira riba e pantaya tin algun gráfiko kaminda nos hasi bishita tambe. Na e planta aki ku ta prosesá tuna i asina yega na e produkto final. Nos ta kere ku nos ta den un posishon ku nos tin kondishonnan faborabel ku lo por atraé tipo di negoshi asina aki, tipo di planta asina aki na Kòrsou. Esaki ta un estudio di faktibilidat ku nos ta bai hasi pa wak e posibilidatnan ku en bes di tin e planta pa prosesá e tuna na Spaña, Lo por tin e kargamentu na Kòrsou kaminda lo prosesá e tuna na Kòrsou mes. Mes indiká e kompania aki ku ta Albacora ta un kompania ku tin un un planta na Ecuador tambe ku men serka banda di nos aki I un kantidat hopi hopi grandi di trahadó ta traha den e planta ei, ta duna empleo na un kantidat grandi di trabou, kupo di trabou i nos ta kere ku ta un posibilidat ku nos ta studia pa krea un mas kupo di trabou na Kòrsou. Akinan nos ta mira un ehèmpel di un di e kompanianan ku ta Campos, e marka di tuna ei ku ta un ta wòrdu prosesá den e planta ku nos a bishitá. Ta un oportunidat hopi grandi ku nos ta mira Kòrsou por hasi uso di dje, e akuerdo ku nos tin ku nos por eksportá produktonan pa Europa, ku nos por eksportá produkto pa Merka, ta krea posibilidatnan i oportunidatnan ku kisas p'e kompania aki tambe ta bal la pena eksplorá, pasobra si por ofresé na e merkado, por ehèmpel, merikano, Bou di e tratado di CBI, e Caribbean Basin Initiative, ku por transportá produktonan prosesá na Kòrsou pa e merkado merikano tambe, ta krea un merkado kompletamente nobo pa e kompanianan aki, sigur nan ta dispuesto na eksplorá esaki. Un informashon tambe ta bal la pena duna na komunidat ta e kantidat di tonelada di tuna ku ta keda piská pa e barkunan. Tin kuater barku ku ta piska, ku ta kue e tuna awor aki, i e kantidat di tonelada ku e kuater barkunan aki ta ta kapturá pa aña ta mas o ménos 20.000 tòn. Nos ta papia di 20 mion kilo di tuna ku ta ku ta keda kapturá pa e kuater barkunan aki. Nos tin un kuota ku nos tin ku mantené nos mes na dje i nos ta hopi hopi positivo pa e posibilidat ku una bes nos Nos kumpli ku tur eksigensianan di Union Europeo ku ta kita e gele karta aki for di nos, ku nos lo por hasi un petishon tambe pa pa subi e kuota aki kaminda nos por atraé mas barku pa registrá na Kòrsou, mas barku ku por hasi negoshi den e área, ku ta krea mas kupo di trabou pa nos hendenan direktamente riba e barku na tera, pero tambe na e parti atministrativo, finansiero ku tin kompanianan lokal ku tambe ta gosa di benefisionan ki ta krea kupo di trabou lokalmente lokalmente tambe. Esaki ta algu sumamente importante, pero promé ku tur kos nos ta keda awor aki traha riba e aspekto pa sèptèmber nos haña notisia ku e gele kaart a keda a keda eliminá. E ta un negoshi ku ta sosodé rònt mundu. Na nos ta awor aki konsentrá riba e parti di Oséano Atlántiko, esei ta e área ku nos ta miembro di dje. Nos ta miembro di ICCAT, ku ta e organisashon ku ta atendé ku e área ei di Oséano Atlántiko. Pero tin otro organisashonnan den Oséano Índiko i tambe Pasífiko ku nos ta kere ta bale la pena pa Kòrsou bira miembro di oséano di e organisashonnan aki pa asina nos por ofresé na kompanianan e posibilidat di por hasi negoshi piska i naturalmente krea e divisasnan pa Kòrsou di e sektor aki i tambe e kuponan di trabou. Mi ta kere e un pregunta ku sigur lo ta interesante dikon Kòrsou lo ta lo ta asina interesante pa e e kompanianan aki registrá bou di e bandera di Kòrsou. Mi ta kere ku ta tin diferente aspekto. Un di e aspektonan ta ku nos tin nos leinan na lugá ku ta duna nan un protekshon pa lokual ta nan asset. E barkunan aki ta barkunan ku ta kosta miyones. Nos hasi bishita tambe na un planta, na un dòk kaminda ta trahando un barku nobo. Un dje kompania aki ta trahando un barku nobo awor aki di 20 miyon dòler. Si aki nos mira e riba e gráfiko e barku aki ta keda kla pa òktober, novèmber. Ta un barku ku lo ke registrá bou di bandera di Kòrsou. Asina ta na Spaña ku e atuneronan aki tin un limitashon, tin un moratorio pa konstrukshon di atunero na Spaña. Spaña bisa nos no ta pèrmití bini barkunan nobo mas bou di bandera spañó. A lo ménos ku bo ta remplasando unu di mesun kapasidat. Ke men, e kompanianan aki no por sigui krese nan negoshi, nan ta wak otro alternativa. P'e parti hurídiko Kòrsou ta interesante pa nan, p'e parti di impuesto tambe nan ta haña Kòrsou interesante, pasobra e impuesto ta di tal manera ku e ta mas atraktivo ku otro paisnan i naturalmente e E akuerdo ku nos tin ku nos por eksportá pa Union Europeo ta sumamente interesante pa nan i awor sigur si nos ta trese posibilidat tambe pa nan por kisas eksportá pa Merka e ta bira aun mas interesante. Kimen esaki ta un bista di barku ku ta den konstrukshon. E barku ta un barku ku ta bai nabegá bou di bandera di Kòrsou. Algun temporada pasá, algun siman pasá nos ta tin akinan di bishita tambe e barku Pacific Star. Nos a pidi e kompania pa por fabor laga e barku bini Kòrsou pa Kòrsou por mira presisamente kon e barkunan aki ta, kon nan tin kada den otro. Mi ta kere tur hende por a tuma nota kon e barkunan aki ta funshoná i kiko presis ta e negoshi ku nan ta ta hasi. Pa por yega krese, manera mi a menshoná, ta bon pa nos bira miembro di otro regionnan, otro organisashonnan den Pasífiko i Índigo, pero tambe ta bon pa nos wak ku nos ta subi nos kuota. Pa nos subi kuota nos mester eliminá e karchi hel i nos tin posibilidat tambe di di wak ku nos por lòbi ku otro paisnan ku kisas tin kuota, manera un pais manera Hapon tin un kuota di binti piko mil tonelada pero nan no ta hasi uso di tur e toneladanan aki i nos ta kere ku nos por negoshá un tiki ku Hapon kisas nan lo por duna nos parti di nan kuota ku nos por duna nan mas kompania lokal. Esei ta e bishitanan ku nos a hasi na diferente organisashon, instansianan pa asina nos por bo por bai bek nan Meulens? Pa asina nos por subi no e e monitoring center di nos. Sí, akinan ta na esaki ta na Ministerio di Desaroyo Ekonómiko mes. Akinan nos tin nos opservadornan ku ta hasi kòntròl di barku. Mester bisa ku nos tin aplikashonnan asta riba selular. Tur hende por mira na momento ku e barkunan aki ki ruta nan ta kue, unda nan ta piskando presisamente i tambe bo ta haña registro di tur nan kaptura ku nan ta hasiendo durante dia. Nan tin ku registrá presis pa nos por duna nan un sertifikado ku lokual nan a piska ta realmente lokual nan ta indiká riba e papelnan tambe. Eme nos ta mira esaki komo un sektor ku tin hopi potensial i nos ta trahando hopi fuerte pa nos por yega kaminda nos ke ta i mi ta kere kisas lo ku kere bisa algu adishonal Ramon. Ramon ta esun ku ta e direktor di komishon, Ramon Chong ta esun ku ta direktor di e komishon di peska i nos ta kere sigur sigur ta algu positivo ku direktamente nos lo bai saka e anunsionan tambe Próximamente den media caminda nos ta pidi, so ta algo cu mester sucede riba termino hopi cortico, hendenan local cu ta dispuesto na traha como observador riba e barconan aki. E trabao no ta un trabao facil, pasobra bo ta riba e barco pa un luna largo, bo tin cu keda riba e barco, despues e barco ta bay tera bek, bo ta baha un dia, siguiente dia mes bo ta riba e barco. E men ta trabao duro. Pero ta trabou e ta, mi ta kere trabou ta lokual nos ta buskando i esaki ta sigur di aplaudí ku e kompanianan aki ke hasi mas negoshi ku Kòrsou. Mi kier a lag'é te akinan. Nos lo bai manda djis aki e komunikado ofisial, e teksto, pa tur hende, pa tur miembro di prensa i tambe nos lo manda e fotonan tambe di e bishitanan realisá na Spaña. Mi kier lag'é ta akinan i kier a kontestá e preguntanan ku tin. Sí, danki Minister. Nos ta pasa awor p'e parti di pregunta. Dos ronda di pregunta, den kua kada ronda, kada medio tin oportunidat pa hasi dos pregunta. Segun Minister tin mas tempu, nos por bai un siguiente ronda mas. Mi ta pasa e mic pa señor Rafaela. Bon tardi. Mi promé pregunta ta, Kiko ta e benefisionan konkreto, sea den plaka òf produkto, ku Kòrsou tin ku e ku e piskamentu aki, ku ku e pais ta hasi uso di nos lisensia òf nos outoridat pa piska? Kiko konkreto na plaka òf produkto e nos tin komo benefisio? Danki señor Rafaela pa e Bo bo ke hasi bo ke mi kuantifiká esei. Mi por bisa ta e kompanianan aki atrobe ta kompanianan ku bo tin e barku, ta un barku registrá na Kòrsou, nan ta paga pa e lisensia di e barku. Esei ta un montante fiho stipulá kuantu e lisensia ta pa aña. Anto e promé bia ku bo ta bira bo ta registrá e barku tambe tin gastunan mará na dje. Bo ta paga tambe kada bia ku bo sera e nèt ku bo kapturá tambe bo ta manda paga un montante na Kòrsou. Lòs for di e montante ku bo ta haña direktamente for di e kaptura, e kompanianan aki ta paga Ganashi òf impuesto riba ganashi, pasobra ta kompanianan registrá na Kòrsou nan ta. Nan ta paga impuesto riba e ganashi, e lokual mi a menshoná e 20.000 tòn ei, e tin e tin un balor, anto riba e aktividat ei, operashon, nan ta paga un un winstbelasting tambe na Kòrsou. Ademas tin kuponan di trabou aktual kaba, kompanianan ku ta registrá, pa kual e barkunan ta registrá, nan tin nan direktor, nan tin nan trahadó. Albacora por ehèmpel ta un kompania ku tin su kantor establesé na Kòrsou. Na Grebelineweg por ehempel. Einan nan tin nan kantor. I nan tin trahadó ku ta traha pa nan pa e operashon aki. Ke men, si bo por kuantifik'é, e ta e ta e ta diferente aspekto ku bo tin bai kuantifiká, lokual gobièrnu mes ta hañando awor aki ta algu mas ku un miyon dòler riba e aktividatnan aki na lisensia i catch. Pero si bo konta e otro aktividatnan di impuesto riba ganashi, tambe trabou keseinan, mi ta kere nos ta bai yega hopi mas tantu kesei. Un ultimo pregunta, semper a interesá mi pa bisa si nan ta benta bikos den laman, no? Piská, e kon e ta afektá piská? Ke te asina loke boso nan sa pasobra tin masha dumpbenta ta tuma lugá i nos no tin un bista na Kòrsou aki na unda si òf kon ke sea, pero tòg ta interesante pa sa si nan bisa piská ta wòrdu afektá ku tur ku nan ta wòrdu bentá den laman. Den e lokual mi por bisa bo ta den e organisashon di ICAT, e lokual e organisashon ta hasi, e organisashon ta netamente purba di protehá e espesie aki. Si bo laga tur hende piska kuantu ku nan ke i hasi práktikanan ilegal, esei definitivamente ta bai afektá peska, e ta bai afektá e poblashon di tuna i ta p'esei nan tin gruponan sientífiko ku ta hasi análisis hopi profundo, marine bioloog ku ta hasi análisis i tur aña nan ta kisas subi e kuota òf baha e kuota, nan ta wak size di e piská, nan ta wak un kantidat di aspekto i esaki ta keda informá na tur miembro i nan ta pone lei si bo tin mag pisca mas òf ménos i tambe manera mi a bisa ta e kámaranan aki ku opservador ku tin a bordo bo ta sòru pa e tipo di aktividatnan ilegal aki no tuma lugá. Mi a menshoná por ehèmpel si bo ke un tribon ki bo tin ku hasi tin proseduranan ku bo tin ku sigui pero pa pisca hopi bia e kompanianan aki ta pone tipo di device manera Tin na Kòrsou nos tin e buinan ku nos ta pone pa atraé piská. E kompanianan aki tambe ta pone miles i miles di device den awa pa atraé piskánan. I tin regla ku e devicenan aki mester kumpli kuné, ku ta regla ku ta protehá, ke men ta algu ku ta outomátikamente e device aki mes ta wòrdu destruí sin ku e ta afektá e medio ambiente. Sí, minister a menshoná ku por bin trabou pa yu di tera. Pa. Pa hende ku mester studia un kos of ku hende ku ta sin trabou ta pa ken? Danki pa e pregunta, señor Fernando. Tin diferente na di tur aspekto, mi ta kere den tur sektor di e área marítimo tin trabou. Tin asta trabou pa matros. Nos sa ke ta trabou hopi fuerte i nos no tin e kultura ku ta un trabou ku ku hopi di nos hendenan a yega di traha. Pa bo ta tres, kuater luna riba barku, den un barku di shen meter, Ku bintisinku, bintiseis otro hende ta nabegá i hasi e trabou di matros. Pero tin trabou manera mi a bisa di opservador an bord, pero tin trabou tambe di hende ku ta traha ku e makinaria a bordo di e barkunan aki. Kimente tin diferente tipo di trabou. Tin trabou pa kòki ku loke mester kushiná riba e barku. Kimente e ta diferente área. E kompanianan ta ful dispuesto pa pone yunan di Kòrsou riba e barkunan aki. Esei ta nan intenshon i nos ta nos ta pa medio di esaki nos ke informá tambe ku e vakaturanan t'ei. Tur hende ku ta interesá próksimamente lo por apliká pa e tipo di trabounan aki riba e barkunan. E ta bai via banko di vakatura òf kon ta bai via aviso den korant? E ta bai via aviso di korant. Nos lo bai publiká. Esnan promé ku nos kuminsá ku network i tipo esnan opservador, realmente hende ku lo por mester hasi e trabou di opservador riba e barku i tambe registrashon. Ta hende ku lo mester traha ku aparatonan manera Aparatonan tékniko pa por hasi e registro, pasobra tur e registronan aki ta bai elektrónikamente tambe. No ta den un buki nan ta skibi, nan tin ku bai usa aparatonan sofistiká pa por manda informashon online pa Kòrsou i pa e kompanianan aki mes tambe. Esei ta e parti di opservador a bordo ku nos tin kuminsá direktamente kuné i e trainingnan ta planeá kaba. Nos tin un grupo ta di e un dje kompanianan ku nos ta bishitá ku ta atendé ku e grupo ku ta e kompania ASTI ku lo ta na Kòrsou e di dos siman di ougùstùs pa kuminsá ku e trainingnan na Kòrsou di nos opservadornan. Esei ta algu ku lo bai bai tuma lugá próksimamente ku ben pa ougùstùs ya kaba nos mester e hendenan aki pa kuminsá ku e trayekto di training. E ta trabou duro? E ta paga bon òf no? Sí, depende. Bo tin diferente nivel di trabou i ta depende ke trabou bo ta. E trabou di observador sigur ta un trabou ku tin un pago rasonabel p'e. Danki. Ta e barkunan aki mes ta pidi pa nan registrá pa nan por nabegá i piska bou di nos bandera òf ta Kòrsou ta hasi solisitut? Ku e prosedura ta? Sí, e barkunan mes ta pidi. Manera bo a mustra awor tin un dje kompanianan aki, unda tin Albacora, ta un kompania ku tin tres barku, un dje otro kompanianan ta Nicra ku tin un barku, di kuater. Awor Nicra ta bisa Kòrsou, Kòrsou mi ke pone un barku mas, esei ta e barku ku ta den konstrukshon. Esei ta lokual mi ke bai hasi, mi ke pone un barku mas bai bai nabegá pa mi hasi mas negoshi. Banda di esei tin otro kompania, Atunsa, ku ta bisa Kòrsou, ey, bo tin un par di kompania ta nabegá kaba, mi tambe ke un barku bou di bandera di Kòrsou. Realmente e kompanianan mes ta aserká Kòrsou i purba di di registrá bou di bandera, pasobra manera mi a bisa na Spaña tin un límite, nan a limitá bo no por konstruí mas barku tenzij bo ta bai sloop un barku eksistente di mesun kapasidat. Realmente esei ta pone ku nan no por konstruí mas barku na Spaña pa e sektor aki i Kòrsou ta bira interesante. Ki chèns tin ku Kòrsou por bira proaktivo kaminda Kòrsou mes ta wak kua barku mas tin ku por hasi uso di e chèns ei? Sí, esei konkretamente nos ta hasiendo, pero pa nos, pa e área ei den Oseano Atlántiko nos tin un limitashon di e kantidat di piská ku nos por kue. Nos no por pone dies barku pasobra nos ta surpasá e kuota ku nos tin. Asina nos por oumentá e kuota. Nos lo por agregá mas barku. Anto e kompanianan aki ta kompletamente habrí, nan ke nan si nos por ofresé esei mesora nos lo haña kompanianan aki pa registrá. Señor Minister, ora mi a bin aki mi a kere ku e konferensia di prensa ta bai over di peskeria. Nos hendenan ku ta piska na Kòrsou aki no ta sa ku ta e sistema internashonal bo ta bin splika. Pero pesca na Kòrsou skala masha limitá. Bo ta tende ku no tin piská den nos lamannan ni piskador lokal. Mi tin gana di sa unda e plannan ku fe tempu nos ta tin diputadonan aki na Kòrsou ku ta tin plannan pa bin peskeria moderno sistema long line. Tin e planesnan ainda òf nan ta van de baan? Danki señor Cuadras pa e pregunta. Locual mi por mi por bisa bo ta como parti di e programa di gobernacion tambe tin cu yega na un caminda, caminda Ministerio di Salubridad, so pesca tabata cay bao di Ministerio di Salubridad y pesca internacional ta cay di Ministerio di Desaroyo Economico. Tin un caminda cu e dos ministerionan aki mester traha hunto riba e plan. E intencion di e entradanan of intencion di e sector aki pa locual ta internacional ta cu entradanan cu nos ta haña di e sector aki ta bay pa pesca local mes tambe pa nos por bini cu miho tecnologia manera bo bisa e plannan cu tin anterior miho tecnologia y miho training pa nos instructor pa nos hendenan piscadornan local esey ta e intencion cu nos ke cu e fondonan cu ta keda crea cu e cu ta sali for di pesca internacional dje companianan aki. Esey ta e intencion y sigur nos lo bay atende cu esaki. Na momento cu e compania Albacora bin cu su barco Pacific Star, nos invita tambe e piscadornan local pa nan tur ta presente pa nan wak e actividad y con e pesca internacional ta tuma lugar. Di mes bo ta papia di un escala hopi mas grandi, no? Un companianan cu ta cu e toneladanan, cu barconan hopi grandi, no ta mesun cos cu nos pesca local. Nos pesca local, di acuerdo cu e estadistica, ta ta piscando awor aki mas o menos 10% di nos consumo local. Ke men sigur tin mas espacio pa piscadornan local of pisca mas pa consumo local. Entonces esey ta locual nos ke yuda riba dje cu entradanan cu ta bini di esaki. E planesnan long line ta ainda? Mi no ta conoci ki e planesnan long line. Abo ta consciente? Abo abo tin idea ta kiko ta precies, long line? No, m'a comprende, m'a comprende ku ta tin ta tin fe tempu di di prome ku Antillas a bira su of Kòrsou a sali fi Antillas aki, e plannan pa bin ku peskeria moderno, sistema long line ta kara di bo mes. Nan no, mi mira nan te awe. E sekretario, señor Mambi, tin hopi aña den e sektor aki. Señor Mambi, bo sa di algu di e parti ei ku bo por. Nos leynan ta permiti esey si, pero esey en berdad nunca no a wordo ehecuta. Dus no, no, nunca no a bin longliners nan. Dus bon, mi no por bisa kico ta e motibo tampoco, dus pero ya, esey den un futuro lo por ta posibel e ora ey. Danki. Nos ta ban pa e di dos ronda di pregunta, señor Rafaela. Sí, señor Rafaela. Minister, bo a mencioná un rato pasá ku pa sèptèmber ta kere ku lo por a eliminá e karchi hel. Si mi a komprendé bo bon, mester kana tòg un proseso di lei si ku mester adaptá. Dus e proseso ei a kuminsá kaba ku bo bisa ku pa sèptèmber ta kla òf so ta konosí ku semper den parti di lei e kosnan ta pega? Sí. No, e proseso di lei en bèrdat ta kana. Mi mester bisa no ta for di desèmber 2013 nos tin te awor ki sèptèmber bai tuma nos ta tin konstante deliberashon ku Ku Union Europeo ta tin diferente enkuentro i nos a resientemente a tin un delegashon ku a bai Bruselas mes pa atendé aspekto di lei aki ku ku nos hendenan hurídiko di WIZ ku a bai. Nos a hasi delaster ahustenan, e kambio di lei ta hasí, e tradukshon mester tuma lugá pa ponela na ingles pa nos por haña aprobashon ku e ta oke. Na momento ku esaki ta kla, EU ta wak solamente ku nos a hasi e trámitenan pa bai parlamento ku e lei aki. Ke men un bes esaki ta kla, e ta e ta kla pa bai parlamento, pero e nan mira ku esfuerso wòrdu hasi ku ta djis un entrega na parlamento i pa nan esei lo ta lo ta sufisiente. Nos a invitashon di parti di Union Europeo pa e promé òf di dos siman di sèptèmber ta inana pa por diskutí e avansenan. Anto nos ta hopi positivo ku pa e tempu nos lo haña un bon notisia. Sí, señor Pieter. Ok, nos ta ban ora awo sí pa e di dos ronda di pregunta. Señor Palm, aki nos ta bini pa papia tocante pesqueria. Tin un pregunta cu mi ta kere topi agudo, e ta e situacion den Punda. Mi ta spera cu lo bo conteste. Kico ta e situacion actual den Punda? Con lo bo por describi bo mes como minister? Anto kico ta haciendo pa cambia e situacion actual den Punda? Ok, bon, mi ta kere e tópiko di Punda ta un tópiko hopi interesante. Nos a presentá esaki durante reunionnan den parlamento tambe. A bini dilanti for di e tur e diferente enkuesta i tur e estudionan ku a keda hasi pa e instansia ku ta hasiendo e masterplan di turismo. E kon importante Punda ta, esaki a keda subrayá tambe pa miembronan di parlamento. E nos a tuma debidamente en konsiderashon ku esaki. Mester bisa riba presupuesto di mi ministerio mes nos a presupuesta un montante di 20 miyon pa keda inverti den Punda. Naturalmente Punda ta edificio, tin hopi edificio, edificionan ki no ta edificionan, mayoria di nan ta di gobierno, ta edificionan di particular y nos ley no ta permiti pa bo obliga un hende di drecha su edificio. Locual nos a haci, pone montantenan disponibel pa e sinku añanan cu ta bin haci un facelift di Punda na locual ta trata e infrastructura di Punda mes. Por ehempel, ora bo drenta Punda bo ta mira cu e matanan ta tur a muri, ora bo ta sigui core aceranan no ta bon, bo tin hopi shushi den Punda. Kimen tipo di cosnan asina e gobierno por haci hunto cu organisacionnan mes, hunto cu e companianan mes y doñonan den Punda. Locual nos a haci tambe, nos a tin diferente encuentro DMO cu ta representa e comerciantenan di Punda. Tin un plan, e plan ta pa converti Punda den un otro tipo di centro, en bes di concentra riba actividadnan solamente di retail, caminda bo ta bende paña, electronica etcetera, lo bay converti Punda den un area caminda lo tin actividad di retail, di benta, pero tambe lo tin bibienda. Pa bo bini pa bini bibienda significa cu e di dos of di tres piso di edificionan aki bo mester por cambia nan. Tipo di cambionan aki no ta sosode facil paso hopi di nan ta hopi di edificionan aki ta monumento y e ministerio di VVRP mester ta envolvi pa wak con nos ta haci ahuste na edificionan aki pa por converti e parti di dos di tres piso den bibienda caminda hende por biba den Punda. Si hende ta biba den Punda bo tin mas trafico mas actividad den Punda. Un otro aspecto ta tambe cu bo tin cu bin mas actividad di horeca. So si bo tin mas actividad anochi di horeca bo ta haña cu tin mas hende ta bay Punda tambe pa por disfruta di e ambiente, come of bebe algo. Kimen esey ta e plan di DMO. Gobierno, mi colega señora Camelia Römer hunto nos a sinta cu tur stakeholders, cu tur e ministerionan envolvi, cu tur e comerciantenan den Punda y ta canando e trayecto pa nos hasi un kambio di Punda ku lo ta un mihó produkto turístiko, un mihó produkto lokal i ku nos por ta sumamente orguyoso di dje. Pasobra manera e ta awor aki e ta un preokupashon pa nos tur. I eigenlijk mi ta kere men Punda, mi ke men sentro di siudat, ke men parti otro banda tambe. O ultimo pregunta, e binimentu Sambil, tèstnan leu ku bo san sa, el a surti efekto riba lokual ku ta pasando den Punda awor aki? Nos. Nos no a hasi e análisis ei ainda. Ta resientemente Sambil a bini, nos a tuma nota si di e diferente preokupashonnan ku tin. Tin diferente hende ku ta preokupá. Mi ta kere e ta keda na bo no por obligá un hende di bai un kaminda si e no ke bai. Komo konsumidó bo ta bai e kaminda ku bo ta sinti bo mas kómodo, bo ta bai e kaminda ku ta duna bo e variedat di produkto ku bo ke i ta duna bo e mihó preis i servisio. E mi ta kere Sambil a bini ta un inisiativa di un persona djafó. Nos mester di mas hende djafó bin i kere den Kòrsou i inbertí den Kòrsou. E hende a bini ku su ideanan, el a kumpra un tereno privá, el a traha riba dje, el a traha un sentro komersial. Si e tin efekto riba Punda, nos tin ku hasi análisis ainda, pero mi ta kere ta keda na komersiantenan di Punda mes, doñonan di Punda, pa nan tambe hinka sèn pa hasi nan produkto atraktivo. Gobièrnu no por bai drecha edifisio. Gobièrnu por bini ku ku insentivonan fiskal ku kisas ora bo drecha e edifisio bo ta haña algu bèk di belasting si bo krea den un un aktividat di horeka òf den bibienda, pero ta keda na e doñonan pa bini ku produkto atraktivo, preis rasonabel i den un ambiente, un esfera kómodo ku bo ta bai hasi kompra den dje. Mi ta kere esei ta lokual gobièrnu por hasi, lokual e doñonan tin ku hasi, pero e análisis ta muchu resien. Pa nos por duna indikashon ki efekto e ta tin riba punda. Señor Minister, mi por kere sin bisa ku e e verhaal aki ta parse mi manera un tiki luchtkasteel, too good to be true. Durante e diesshete minuutnan ku Minister a papia tur kos tabata si tur kos bai bon, nos tin ku wak, tin palabrashon, no tin nada konkreto. Minister no a menshona nada konkreto. Nos por stipulá un periodo di, laga nos bisa un par di luna ku minister ta bin bèk bin bisa nos kiko ta e promé logro, ki dia e fábrika ei ta bin òf si e ta bini, si ta bai tin hende ku ta bin over bin duna training whatever, ku ta bai pone un promé pieda pa e fábrika di tuna. Kos konkreto, pasobra e kos ku minister a konta awor ei, ami no ta kere den dje. Anke ku mi tin gana pa e bira un realidat si, pero e ta too good to be true. Ki dia nos por haña maske ta un indikashon di un kos konkreto? Danki pa e pregunta. Señor Cooper, mi ta kere ku mi ta haña jammer si ku bo ta asina pa persibí lokual mi a trese dilanti. A bisa konkretamente ku tin kuponan di trabou disponibel. Eseinan ta algu ku e vakaturanan ta wòrdu poné den korant pa hendenan por solisitá. Esei ta algu konkreto. Mi a bisa tambe kiko konkretamente e sektor aki ta nifiká pa Kòrsou. Mi a bisa konkretamente barkunan ku ta wòrdu agregá Den e sektor aki mi a bisa konkretamente kiko tur nos ta papiando kuné i mi a bisa e realidat tambe ku nos tin awor aki di un gele kaart pasobra den pasado nos no a kumpli ku e rekisitonan ku Union Europeo ta ta pone. Kende mi ta haña lamentabel ku bo no a persibí asina. Esei no ta kosnan konkreto. Naturalmente e realidat ta bisa ku nos tin ku kita e gele kaart ku nos tin ei. Anto esei ta na sèptèmber nos ta haña sa si nan ta kit'é. Lokual no ta konkreto, ku kisas m'a trese dilanti komo un oportunidat, ta e posibilidat di bin ku un planta kaminda ta prosesá e tuna na Kòrsou mes. Esei no ta konkreto, pero awor aki nos a trese dilanti na e kompania, ta sota resientemente presidente di Merka, señor Barack Obama, a duna indikashon ku Kòrsou por hasi uso di e akuerdo di CBI atrobe, enton nos ta trese e posibilidat ei dilanti. Pa hende nan aki por hasi un análisis di e posibilidat, nan mester bai wak, por ehèmpel, kiko ta e gastu di labor na Kòrsou, kiko ta e gastu di koriente na Kòrsou, kiko ta e gastu pa nan transportá e tona bini Kòrsou i kontra ki kondishon na Merka nan lo por eksportá e produktonan aki for di Kòrsou pa Merka. Esei no ta konkreto, ma bisa tambe ku ta un estudio di faktibilidat lo determiná si e posibilidat ei t'ei na Kòrsou. Konkretamente mi por bisa bo ku pa sèptèmber, di dos siman di sèptèmber, nos lo haña notisia di Union Europeo si ta kita e karchi hel si òf nò. Tin un pregunta mas? Señor Minister, su nomber ta grandi riba front page di Extra awe. Señor Minister ke duna un reaccion? Mi ta kere bo ta referi na e aspecto di LGB, Señor Cooper? Minister, Mi no haya, mi no haya chance di lesa Extra. Mi sa como a haci un un declaracion ayera pa Extra, pero mi no sa kico precies a sali riba front page awe. Por ta bo por splica mi? No, mi ta lag'e numa, si Minister no sa, lag'e numa. Ok. Siguiente pregunta, señora Soliano. Danki. Kon ta para ku Nos astillero Curaçao su Dòkmaatschappij tin avanse i ki chèns tin pa un partner stratégiko? Sí, danki pa e pregunta. Nos ta trahando, anke nos no ta bini hopi den publisidat ku dòk, nos ta trahando tras di kortina hopi fuerte. Nos ta trahando pa yega na un areglo, un akuerdo, un settlement ku e claim ku tin. Bisa nos, mi ta referí na dòk, nos dòk ta tratando na yega na un akuerdo ku e e claim ku abogadonan. Esei mi no por duna hopi informashon, lokual mi por bisa ta ku esei ta andando. Lokual si mi por bisa bo, papiando di partner stratégiko, ta ku den pasado ta bini ku un proseso di dòk, esaki a kuminsá for di añanan 2009 mi ke sa bini ariba, a bini ku un proseso buska un partner stratégiko pa dòk. For di e proseso ei a bin sali ku e kompania Damen di Hulanda ta e mihó partner pa dòk. Ora esei a bini dilanti a kuminsá ku un proseso di negosiashon ku Damen i a yega te asina leu ku Damen a pone un oferta riba mesa pa gobièrnu di Kòrsou pa por bira partner stratégiko di dòk. E proseso ei a yega na un paro na añanan den añanan 2010 di gobernashon 2010 pa 2012. I ora mi a asumí e funshon di minister mi a kuminsá wak kiko nos pasa na e proseso aki. Mi mester bisa ku mi a hiba kòmbersashon ku Damen, puntra nan si e interes t'ei ainda, e kòmbersashon a tuma lugá e aña aki mes, pa puntra nan si nan e interes t'ei ainda i nan a indiká ku e interes definitivamente t'ei, pero nan mester bai revisá e proposishon ku nan a duna na dòk. Naturalmente e aspekto di interior claim ta algu ku tur kompania ku ta interesá Ta bisa, Tende, lo mi ke ta bo partner sí, pero abo lo mester para komo garantia pa mi pasobra ami no tin tuma e debe ei riba mi riba mi lomba. Esei ta un kondishon ku tur kompania, inklusive Damen, ta buta tambe i a buta den nan kondishon. Primer mi ta kere awor aki nos ta spera di por keda kla ku e claim i no por sigui ku e negosiashonnan i sperando ku lo ta un proposishon interesante pa dòk por hasi uso di esei i bira i trese dama no komo partner ku lo bai kumpli ku e invershonnan. Mester bisa dòk tin hopi hopi interes den nos dòk. E kantidat di barkunan ku ta pidi pa bin traha òf pa bin hasi pa bin hasi trabounan na dòk di reparashon ta asina grandi ku dòk no por kumpli ku tur e demanda ku tin. Mi ta kere dòk ta kumpliendo awor aki ku algu mas di 5% di tur e demanda ku tin pa bin drecha na dòk. Dòk mester por funshoná hopi mas efektivo i efisiente i esei tin di aber ku aparatonan i e pòmpnan ku tin na dòk mester wòrdu kambiá. Dòk riba su mes no tin e forma finansiero, e forsa finansiero pa por hasi invershonnan aki. Nan situashon finansiero no ta di tal manera ku nan lo por haña e finansiamentu di bankonan pa por hasi esaki i naturalmente bou di e supervishon ku nos ta Gobièrnu tampoko por inbertí, por injektá kapital den su kompanianan. Esei ta pone ku dòk mester mester buska un partner i e partner aki mester bini i dòk sèn, hinka sèn den ekiponan nobo, ekiponan ku ta hasi e kompania mas efektivo i efisiente ku e por drei mas barku ku e ta drei awor aki. Esei ta un di e puntonan nos semper a menshoná tambe ku un di e kondishonnan pa kualkier partner ku ke bini akinan Ta ku nos ta kuminsá na mantené nos kuponan di trabou, anto nos lo ke un plan ta kon ta bai ekspandé esaki. Pero si bo hasi invershonnan nesesario ku bo por drecha mas tantu barku, di mes esei lo bai rekerí tambe mas kupo di trabou di nos hendenan lokal. Kon ta pará ku nos aeropuerto pa loke ta e parti ku ta regardá señor Minister Palm i entre otro e Space Expedition i otro partinan? Bon, nos No, pa lokual ta e aeropuerto mes, manera bo sa, nos tin un kontrato ku un kompania ku yama cap, Curaçao Airport Partners. E kompania aki tin un kontrakt di 30 aña i nos a pone hopi énfasis durante e dos añanan aki riba drecha nos aeropuerto i ekspandé nos aeropuerto. Ta algu ku e kompania ta hasiendo tambe. Nos tur por mira e avanse na nos aeropuerto over di e último añanan. Nos e área kaminda bo ta bai check-in ta hopi mas grandi, e ta hopi mas kómodo. Es parti nos tin un mirador pa nos pueblo mes, tambe tin un jet center pa avionnan privá ku ta bini i e trabounan ta bai kontinuá. Segun e plannan di cap pa fin di 2017 e trabounan di ekspanshon. a tuma lugá, e ta hasiendo e aeropuerto hopi mas kómodo i mas grandi kaminda e por akapará tur e buelonan ku nos ta hañando. Sorry, den parti aki bo tin e terminal bieu ta wòrdu konektá ku esun nobo. Parti bieu lo bira yori e e sala di yegada di pasaheronan. Pa lokual di Space Expedition, mi a nos tin konstantemente kontakto ku e esnan ku a bini ku e inisiativa aki. Nos ta spera ku e por bira algu. Ami mi opinion ta di e Space Expedition aki, si nos por logra realisá un proyekto asina aki ta pone nòmber di Kòrsou tòg hopi haltu, e ta wòrdu promové di tal manera ku e ta impagabel e e promoshon ku nos ta haña. Ta un avion ku lo bai bula bai den espasio, e buelo mes ta un buelo ku ta dura 45 minüt, ta ocho minüt e persona ku bai ta keda den espasio, e ta bai ariba e ta bini bou bèk den 45 minüt. Ta algu ku nan ke realisá entre kuater pa seis buelo pa dia, pero e exposure ku Kòrsou ta haña ta algu ku mi ta kere ku sigur sigur nos meresé di duna e atenshon. Gobièrnu ta ta bezig ku e aspekto di lei pa wak kon ta yega na dje. E kompania mes mester hasi tur su haña tur su outorisashonnan nesesario di outoridatnan merikano pa por hasi uso di e teknologia akinan na Kòrsou. Ta algu atrobe space travel, biahamentu den espasio, un dia lo bira realidat na nivel komersial. Kaminda bo por subi un avion akinan, bai den espasio i en bes ku bo ta biaha nuebe nuebe ora pa yega Hulanda, lo bo por hasi un buelo asina kisas den 45 minüt òf un ora, hasiendo uso di e teknologia aki. I lo e bini un dia, nos ta spera ku pronto esei lo ta realisabel for di Kòrsou. Señor Minister, mi ke mi tin dos pregunta ku mi tin ke den den unu. Gobierno ta papia di un visserij commissie, kendenan ki ta y kico ta nan experiencia den pesqueria. Aya banda despues cu a desolve Antillas Hulandes e parti a parti e zona di pesca pa cada isla por tin su propio territorio di pesca. Cuanto y con grandi e territorio di pesca di Corsou ta y cuanto di nos piscadornan local tin barco cu por bay riba laman nort produci pesca Nos merkado lokal. Sí. En berdad for di for di 2010 tin un zona ekonómiko. Esaki no mi tin ku mustra bo riba un chart, pero e ta kubri un área ku ta bai entre nos ku Santo Domingo. Mi sa si nos lo por manda mas informashon huntu ku e chart aki di e zona aki, ya tur hende ta ta konsiente, ta na altura tambe di kon e zona aki ta hinká den otro. E ta repartí bèrdat i nos tin nos zona. E parti di pesca antes tabatin barconan di Venezuela tabata pisca den area aki nos ta duna nan permit special pa por pisca pero nos ta piando di un flota kisas di 13 barco cu tabata pisca apenas 1500 tonelada pa aña den henter e zona aki. E barconan atunero cu ta pisca na costa di Africa cu nos tin registra bou di nan bandera bou di nos bandera simplemente e area di Corsou no tin suficiente pisca pa nan por bin hasi e negoshi akinan. Ta p'esei nan ta bai un área kaminda bo tin un kandidat hopi mas ta mas grandi di e e piská aki. Awor aki kasi no tin niun bar no tin ningun barku venezolano ta piskando den nos área i mi mi ta ta mi ta kere si ta pasobra no ta negoshi pa nan si ta asina tiki nan por piska den e área aki. Pa bini bèk riba e otro pregunta. Ku bo tabata tin, bo a puntra over di e parti di e piskamentu akinanan, pero bo a puntra ken ta den e komishon. Bo na reivindiká señor Ramon Chong ta presidente di e komishon di visserij, señor Mambi ta di ta e sekretario di e komishon di di peska aki, pero tambe bo tin hendenan di GMN. Sa Ramon si bo por duna un tiki mas indikashon e otro miembronan di di GMN. Tok. Señor Simpong Lee, nos tin Iliana Schotborg tambe di WZ. Nos tin e señora di Douane tambe ta forma parti di djele. Anto boy nan tin diferente comision cu ta traha riba cada parti. VVRP tambe. Ah, si, VVRP, sorry, eigenlijk ta mec. Señor Jan Sierhuis tambe ta forma parti di dje. Maritime Authority. Si. Sí, mi colega. Pregunta chikitu di dje, en berdad Kòrsou no ta disponé awor aki di barku ku bo bai hasi uso di e EEZ-zone manera a deskribí te ku Santo Domingo. Mayoria di e barkunan ku nos tin ta barkitunan, nos ta yama nan artesanal. Ku no por bai keda 5, 6, 7 dia riba laman. E atuneronan ku ta bai ta un bia pa luna nan ta regresá kosta. Ke men di pa mi kontestá esun di longliners, bèrdat ta tin planesnan antes pa a bini ku longliners. Mi ta duna un ehèmpel, Panamá tin mas ku 200 i piku barku registrá bou di nan bandera. Nan ta repartí den algun atunero, nan ta yama nan eigenlijk pursiners. Anto pursiners esunnan ku tin e nèt ku ta bai rondó. Ku ta serel enton sera djabou ku ta kue tur e tuna. Pero otro manera ta e longliners nan ku bo tin e 5 6 kilometer ku bo ta trek to laga e tunanan pega riba dje. To Panama tin un kombinashon di dje. Spaña pa duna indikashon tin mas ku 2000 barku peskero. Pero esei nan tin for di rastrero ke esun ku ta rastra riba fondo di laman te ku longliners te ku pursiners te ku ta kue kabaron ke di. E ta varia inmensamente. Te ainda den e kuadro di Kòrsou ta solamente nos tin pursiners. Nos no ta deskualifiká ku den futuro nos pone longliners. Anto te asina leu ku nos sa Kòrsou no tin un programa ainda pa desaroyá e longlinersnan mirando e EEZ zone grandi ku nos tin. Pa Venezuela ta mitar, entre Kòrsou ku Venezuela pasobra bo tin ke 200 mia, pero pa bai nort si e ta hopi hopi grandi. E ta algu ku por tuma lugar den futuro? Manera minister a bisa ta algu ku ta kai bou di GMN e peska lokal ta, dor e GMN ku meo lo tin ku bai traha huntu pa wak kon por realis'é. Pasobra nos a traha huntu kaba riba un par di otro doshés, pero ora yega esei na leu minister lo trese esei dilanti pafó. Sí, mi kolega a menshoná kaba, pero e tópiko di e hotel logeerbelasting, e ta parse den artíkulo di Extra ku 100 miyon florin di di tax no a keda pagá. Ta bèrdat òf no? Tin un montante hopi supstansial, segun mi e ta alrededor di 93 miyon florin ku no a keda pagá. I esaki ta distribuí bou di diferente hotel i ta montante ku ta tin un disputa anteriormente diferente hotelnan i a bai kaso ta tin kaso den korte pero te ainda tur e kasonan ku ta den korte tabatin un desishon di korte ku e hotelnan mester paga. Esaki no a sosodé atrabes di.